yw'n Dafydd Bwng o Sgol y Frenni Crymir. A fi enillodd barddoniaeth blwyddyn 2 ac iau. Dyma'r y ddoi pennill ola. Deistir byd o'r diwedd, gwern fy mrawd bach un, fabi bach ac y gadu las, ni'n hapus yn tu ni. Dyma anreg, gorau'r byd i mama a dada fi. Rwy'n edrych mlaen i chwarae a cael ti'n ffrind i mi.